Кече сиз айткан конце допрос айтып берем деп. Айтып бересизби? Айтып берем. Бул жерде мындай болгон. Бул жерде мен бул жерде bir buçuk dörtün içinde de 6-7 arı üstünden düştüğün sebebi anam bu yer 4 epizod kança köptüğün statiyalar boyunca tek böyle uğur statiyalar boyunca gelip жалганкан gün öğrenip bu yerde turak yapkanlığın sebebi durmak sorup biri 4 yıl murun olsa, biri 10 yıl murun olsa, biri 2 yıl murun olsa, biri 1 yıl murun olsa, oşo malda egerde niyetin жазбайт эле. Бул жерде ошо кара пиар кылгандын эң үстүндө Жамар Акаев деген депутат бар, азыр о малды Азаттыкта иштеп турган депутат. Булардын жээнин группалашуу ушундай досу болот, onu расписканы Кудай кааласа чыгарабыз. Ол булардан бир бунун атасын айтышы боюнча Келдибаев Аширали 85 kança деген номерда жирикс деп аялына подарка кылган. Булар менин үстүмө $12,000 пул беришкен. 12,000 pul verip benim üstüme kara piyar kılış için, Жамар Акаев akça işleş için benim üstüme kara piyarlar yürüdü başlagan. Yürüdü başlar, bir günde 2 mal, 3 mal, benim sotun eşkına çekimi yok. Karanlarda kimlikler, kankor, biznesmenlerdi kan içken, uğru, dep oşondoyla menin ötüp ketken ağam, Ramatlık, Kadrali, Sancar kadağım, bandit dep ушундай сөздөрдү айтып, карында эчет иштебеген агам мына уланды күн эле бул аман саламды тергөөчү токтомду эч кандай далилдемет десе, сотторго чейин далилдеме кылып звонок этип, Жамар Акаев жөндөдөн каматып, мени болсом жөндөдөн каматып турган Жамар Акаев болгон маksud. Жамар Акаевдин дагы бир анан ошентип мен далилдеме iş kozotkonda men çekerakçılık turgam, çekerakçılık tursam, men bir tuğanım var, azırkı Jogorku Kengеши deputatı, men bu yerde bular oylaşı mümkün bu, Жамар Акаевдин саясат diye olsa bir nesedir. Men bu vakıtta benim gelip jettim, ben bunun başta aytmakmın. Başta o müadde aytmakmın, azırkı bir nesege çaldırışı mümkün bular. Хорошо, просто айтсаңызчы. Oşo var bu, menden $15,000 mümaat etmeni yüzleme, Жамар Акаев. Bunlar dalil, video kamera, süretler bazı dalil, var, telefon raspışçılar, var, anan bizim tuğanımız $7,000 kulapar verir. $7,000 kulapar vergen videoga çöp, bayağı yerde. Kanki süreçköndörü de raspışçı. Anan ben o şeyde oturup, o şeyden Жамар Акаев işte sorumday. Toktayız, bana işkendileri. Bu da bayıntığa çeyin, öndüş toktanaklarımızda dağın bir bularının bir kullanı var. Oşoların artık bu önlük toktanaklarını müyede çeyin geldiler. Ana Жамар Акаев akçardan da önlük toktanaklarına geliyorlar. Жамар Акаев da benim üstüme toktoy. Ana ben 30. noyabr günü beğeni bir şeyle almaşat. 2015 yılında. 2015 30. noyabr almaşattağım. Bir günde, 2 günden Жамар Акаев buğa dalil benim üstüme kara bir uçtuğuna dair. Жамар Акаев özü Meksik'te var, tiyonkarlar. Var, kuşak var, Meksik'te kalkıp da aksakallar çıkarıp kaygılı muzika çıkarıp Manatip Sancar Kadrali olsa Meksik'te medeniyet yaşam var, kuşaktan, maldan medeniyet yaşam var. Bana benim yüzümü terörist katar, benim yüzülöndü. Terörist katar görgüzep dağılım. 2015 yılın 30. noyabrda çıksam, Жамар Акаев Jogorku Kengеши deputat yönden tribünadan söylüyor. Biznesmenlerden kanun içken Kadrali Sancar türmedeki sottor niye şunday karaklar çıkarabı dep turup süylөгөндө men bayağı adamga звонок кылам. Расписка булакта чыгат, telefonda чыгат. Булардын туугандары менен Жамар телефондорун баардыгын чыгарабыз. Байланышкан. Сүйлөшөм, алло, аке, не болду? Ана мен дагы үмүт кылып атабы? Не кылайын аке дейм. Болбосо мен атайын келсин дагы, мөң кылсын. Aktristen çıksın, şu Жамар Акаев kulağım böyle de açık nayıs onda desem turup durayım diye. Turup dur benim diye. Anan geçirap, bana звонок келет. Geçirap dekabrın başı oldu şunda. Dekabrın başında saat 5'te примерно. Raspискадан çıkar. Звонок келгенде karanı girip var 5, oşunda olmalıda 5 болады. 5, 6, 5 değerli bu şunda. Karan hem bürül. Звонок kılat benim telefonuma, звонок kılıp durup algam Жамар Акаев. Kancarete geçirip koyayım benim başka temada söylediğimde de. Ben başka nesede söyleyeyim de sizin aklınızda ayıp olalım. Geçirip koyun aken ben mандай kaytalanbaydı.
урматтуу сот, бул неден бардығын менің эмне себептен bir айдын içinde, bu 3 күннің içinde алты арыздануучу пайда болгондун себеби, мага жөндөн кара пиар болгондун себеби бунун башында Жанар Акаев турат. Урматтуу Жанар Акаевди ушул жерге чакырып, сурайлы болбосоң, ошого караса чара көрөлү. Эгер мен өзүмдүн сөзүмдөн, мен буга жалган үйбөйм. Эгер менин сөзүм, менин о болгон доказать этилбесе, мен кылмыш жоопкерчиликке тартууга даярмын болсо, мен бул нерсени доказать кылып берем. Так, а эмне кандайча Жанар Акаевдин тиешеси бар? Жанар Акаев жөн эле акча кылыш, Жанар акча кылыш максатында булардан да акча алат, менен да акча алат. Анан булардын бир тууганы депутатка коет. Олар ошо менен бизди курчаптар, бизди террорист катары баалап, террорист катары көргөнүн, элди жаман көргөзүш максатында, бийликти жаман көргөзүш максатында, ИНТПКнын аброюн түшүрүш максатында бунун бир тууганы республика партияны коюп, бул Жанар Акаевди эч ким билбейт бунун наоборот элдиге душман экенин. Ошол максатында буларга акча алып туруп, акча алуу максатында ушул иштерди козгоп чыгат.